Pozdrav, dobrodošli u današnji video. Cilj je prvobitni bio da prikažemo kako RIP protokol radi kada ima više ruta. U ovom slučaju danas imat će 3 rute. Imam već nešto u glavi kako to odraditi i od te 3 rute koju on da izabere. I na osnovu čega se izabira ta ruta. Naravno, pričali smo o tome već, ali da vidimo sada ovdje na dijelu. Ono sa čemu možemo da počnemo jeste ako kliknemo na mrežne uređaje, pa tražimo sada 1841, naravno držimo kontrol tu, već smo stisli, možemo da otpustimo i reći ćemo ovdje router 1, router 2, router 3 i router 4. Odmah možemo tim routerima i da promijenimo ime, da recimo kažemo ovdje R1, ovdje neka bude R2, ovaj neka bude R4 i ovaj dole R3. Zašto R3? Zato što jednostavno tako želim. Jel? Ok, znači jednostavno možete da promijenite imena onako kako vi želite. Šta će faliti poslije ovim routerima? Falit će im ove VIC kartice za serijsku vezu, tako da ćemo svim routerima to dodati. Ovaj ovdje router imat će znači vezu serijsku prema ovome ovdje R2 i prema dole prema R3. Što znači treba ćemo najmanje 3. Ili najviše 3, kako god hoćete. Ako kliknemo na sam router R1, pa sada kažemo fizički dio, ugasit ćemo taj router i ubacit ćemo 2 puta po 2T VIC kartice. I upalimo taj router, tako da smo sa R1 završili. Naravno, pored serijski imamo i ovaj Fast Ethernet, njih ne treba ubacivati. R2, ugasit ćemo router i imamo samo vezu prema R1 i prema R4, tako da će nam trebati samo jedna VIC 2T. Ugašen je router, stavljamo karticu, upalit ćemo router, izlazimo R4 kao i R1, treba će nam 2 ove kartice. Onaj koji još nije shvatio zašto, vidjet ćete zašto. Znači 2 kartice, VIC 2T, VIC 2T, upalit ćemo router, super. I ovaj dole kao kod routera od gore R2 isto ćemo da ubacimo samo jednu VIC 2T. Upalimo router i to je to. Sada možemo polako da krenemo sa ovim. Prije ovoga nisam znao da li da radim sa fontom. Možete ovdje negdje da nađete options, preferences, pa imate sada font i ovdje da recimo stavite na 14, međutim ovo čini mi se i previše će biti, treba će nam prostora, ali ukoliko nam zatreba polako će nam, jeli da ovo sve promijenimo, da kažemo ajde ok, sada više ovo stvarno ne može da se ovako trpi, ne znamo dokle smo došli, pa ćemo i smanjiti. U prošlom video materijalu sam ovo uradio, ovako je znači bilo, htio sam ovo samo da pokažem kako, tako da sad možemo i da nastavimo. Recimo da nam potrebni su nam i switchevi. Uzet ćemo recimo ovaj 2950 sa 24 porta. Imamo tu neku mrežu, imamo ovdje. I rećemo ovaj switch da je to u stvari SW1, switch 1 i ovaj drugi ovamo neka bude switch 2. I što nam je još potrebno da poslije testiramo kako ovo sve radi. Potrebno nam PC, kontrol držimo, otpustimo. Imamo PC tu i imamo PC ovdje, promijenit ćemo im imena, reći ćemo za ovaj neka bude PC1, a za ovaj drugi ovamo u ovoj mreži neka bude PC2. I sada mi možemo sve da spojimo. Kliknemo na Connections, prije ovoga držimo Control i sada idemo od PC1 na Switch 1, od Switcha 1 do routera 1, imamo Fast Ethernet i od R1 prema R2 imamo serijsku vezu. Serial 010, ovdje je serial isto 010. Sada, kada vi dodajete ove mreže, recimo da ovo ovdje isto dodamo, pogledajte što se dešava. Onda više poslije ne znate koji interfejs pripada gdje. Ono što bi vam ja preporučio jeste da uvijek radite mrežu po mrežu, ukoliko je to moguće naravno. Sada, naravno potrebno su neki parametri i za ovdje za PC1. Prvo ćemo riješiti ovo ovdje, ovo sam samo htio gore da napomenem. Za ovo da nećemo odmah raditi svi koliko 4-5 mreža, nego ćemo raditi jedno po jedno. Hoćemo prvo da riješimo ove ovdje lanove.
Pa sada uzmemo ovdje, kliknemo na Connections, držimo opet Ctrl, PC2 do Switcha 2, od Switcha 2 do R4 i da prvo to završimo. Da završimo ovaj ovdje i reći ćemo ovako. Place note, da ID ove mreže bude 192, recimo 168.1.0/24. Zašto /24? Pa mogu da se adresiraju 254 uređaja, odnosno u /24 imamo 256 moguće IP adrese, ali minus 2 koje idu na ID i za broadcast, tako ih gubimo, to jeste 254 uređaja možemo adresirati. A sa druge strane imat ćemo 192.168.2.1 odnosno 2.0/24. Sada, pošto su me zamolili, odnosno ja mislim jedan pratitelj kada ovo polako odradim, mislim da sam dobro shvatio pitanje, tako da ću to i raditi. Ovaj video će najvjerovatnije trajati preko sat vremena. Pokušat ću da ga ne editujem, tako da ima mnogo posla ispred nas. Onaj koji je, recimo, do sada nije shvatio neke stvari, ovo je dobra prilika da shvati, nije mi mrsko proći kroz sve. I šta smo rekli, treba na prvi host, prva iskoristiva IP adresa, rekli smo kada jedinicu dodajemo na ID 192.168.1.1. Da uradimo next, odnosno ovako samo n, neka bude 192.168. sa /24 gdje se nalazimo? Nalazimo se u trećem oktetu, jel sami kraj trećeg okteta. Koja je vrijednost ovoga bita? Vrijednost 24. bita je jedinica, tako da dodamo ovdje jedinicu, imat ćemo .2, znači sljedeća neka mreža, 2.0. Zašto sam to uradio, sljedeću mrežu? Pa da bi dobio ovdje broadcast zbog lakšeg računanja. Tako ćemo staviti broadcast IP da će biti 192.168.1.255. Zašto 1.255? Pa zbog toga što ako dodajemo jedinicu na 1.255 dobijamo 192.168.2.0. Još jedna stvar nam je ostala, a to je last host, odnosno posljednja iskoristiva IP adresa 192.168.1.254. Zašto 254? Za posljednju iskoristivu, to je kada od broadcasta oduzmemo 1, oduzet ćemo 255 i dobijemo 254. Tako da smo ovdje završili sa ovom mrežom. Sada ćemo isto da uradimo za ovu ovdje mrežu. I ovdje imamo first host, odmah možemo njega da završimo. Rekli smo ID plus 1, 192.168.2.1. Sljedeća mreža, next ili samo n, bi bila 192.168.3.0. Zbog čega 3.0? Pa zbog toga što je vrijednost ovoga bita 24. jedinica. Kada dodamo u trećem oktetu na dvojku, 2 plus 1 je 3. Neka tamo sljedeća mreža. Dobro. Sada kada imamo sljedeću, možemo uraditi broadcast. Broadcast će da bude 192.168.2.255. Rekli smo kada oduzmemo ovdje, u prošlom primjeru smo imali 2.0, ovo je sada 3.0, tako da ćemo imati -1.255. I kada od broadcasta oduzmemo jedinicu, imat ćemo posljednju iskoristivu IP adresu, a ja je isto nazivam i last host, 192.168.2.254. Imamo sada dosta nekih parametara. Ukoliko sada želimo da odradimo i recimo kompletno ovu mrežu, pa sada ovdje da ovaj interfejs da konfigurišemo, to ćemo i uraditi, ali da krenemo sa PC1. Kada kliknemo PC1 na desktopa IP konfiguraciju, imamo IP verzija 4. Rekli smo, mi ćemo to da odradimo, pa ćemo ovako da mu stavimo 192.168.1. Da li možemo .1 ovdje staviti? Naravno da možemo. Ali ja inače u praksi radim da prva validna IP adresa bude rezervisana, bar što se mene tiče, za default gateway. Tako da ćemo ostaviti za default gateway, za ovaj PC1 ćemo staviti recimo 10. Da li smo mogli staviti 255? Ne bi mogli staviti zato što je to broadcast, ali već 254 možemo. Ali pošto se radi o PC1, 1 ima nekako veze sa desetkom, ja stavim 10.
255, 255, 250 što odgovara /24 i za default gateway, kao što sam već rekao, 192.168.1.1. DNS u ovoj topologiji nemamo, tako da nećemo ni konfigurisati. Da sada završimo sa ovom mrežom, imamo Fast Ethernet 0.0 koji nije pokrenut. Hoćemo da mu dodijelimo IP adresu, znači iz ovoga ovdje opsega. Command line interface. Kažemo no, nećemo mi ti ništa konfigurisati, sve ću ja to sam. Kucamo enable, presimo u drugi mod ili enable mod, kako god želite, i sa komandom configure terminal prelazimo u globalni konfiguracijski mod i tu možemo da radimo konfiguraciju, da mijenjamo nešto. Interface. Sada o kojem interfejsu se radi? Radi se o Fast Ethernet 0.0, tako da ću mi upisati Fast Ethernet 0/0 i dodajemo mu IP adresu 192, odnosno prvo pišemo IP adresa 192.168.1.1. Rekli smo da ćemo prvu validnu IP adresu iskoristiti za default gateway. 255.255.255.0, to je subnet maska /24 koji odgovara 3 puta 255 i jednom 0. Kažemo no shut ili no shutdown, no shut je skraćeno i on je sada prešao u stanje up, zelen je, to je dobro. Tako da smo tu završili. Kada smo završili sa tom mrežom, prelazimo na PC2 ovamo i kažemo njemu ti pripadaš ovoj mreži 192.168.2.0, tebi ćemo ovako uraditi 192.168.2. Pošto je ovdje dvojka, možda se do sada i navikli kako konfigurišem neke stvari, stavit ćemo 20, lako je pamtljivo, jel? /24, subnet maska je dobra i default gateway, uzet ćemo upravo ovu FH, first host ili prvi host, prva validna IP adresa za default gateway, tako da ćemo staviti 192.168.2.1. I odmah da konfigurišemo taj default gateway, reći ćemo mu ovako command line interface, nećeš ti ništa, sve ćemo mi tu raditi, enable, i ovdje ćemo upisati configure terminal. Oprostite, ovdje moramo da izađemo jedan nivo manje, tako da ćemo pisati configure terminal. I sada možemo da pišemo interface, Fast Ethernet, isto se zove 0/0, ovo nisam štimao, jednostavno tako je dao automatski. I dodjela IP adrese, IP adresa 192.168.2.1. Rekli smo uzmemo prvu validnu IP adresu. I subnet maska 255.255.255.0. No shut ili no shutdown. Prelazi stanje u up i već smo završili, znači, sa ovom ovdje mrežom i sa ovom desnom. Sada, šta nam je ostalo za konfigurisati? RIP ćemo naravno poslije na kraju ostaviti šlag na tortu, ali radimo, znači, sada ove point to point. Naravno i njima i trebaju neki parametri, tako da ćemo recimo ovdje uzeti ID ove mreže. Neka bude 172.116. recimo 1.0/30. /30, rekli smo to koristimo najviše point to point, imamo dvije IP adrese i sada zašto koristimo ovdje 192.168.1.0, zašto ne 7.0, da li bi se tu nešto promijenilo? Ba ne bi se promijenilo ništa, nego jednostavno ovo iz glave radim. Ovo su privatne IP adrese, znači ima ih jako mnogo koje možemo da iskoristimo. Ovo je čisto da napravim neku razliku između ove mreže i ove ovdje, znači da se razlikuje od ovih 5 u stvari mreža. ID, onda radimo prvi host 72.16.1.1, dodali smo jedinicu na ID. Sljedeća mreža bi bila recimo samo N, da je označimo 172.16.1 /30. Gdje se mi to nalazimo sa /30? Nalazimo se u 4. oktetu. Koja je vrijednost ovoga bita 30. Vrijednost je 4.
možemo ovako izračunati. Imamo ukupno 32 minus 30 je 2, 2 na drugu je 4, tako da ćemo kada na 0 dodamo 4, imat ćemo 4. 1.4, sada broadcast će biti 172.16.1.3 i iz svega ovoga imamo i ovaj last host 172.16.1.2. Neko me čini mi se pitao u jednom u komentaru zašto .1.2. Evo zašto. Upravo ovo uzimam ovako da bi se mogao poslije bolje orijentisati. I odmah recimo stavim ovdje, recimo, zašto stavljam .1? Pa zato što jednostavno mi odgovara tu .1. Mogu i staviti .2, nije nikakav problem. .1 i .2. To su te dvije IP adrese koje ćemo da iskoristimo. Znači 172.16.1.1 imat će ovaj interfejs, a 172 jer su to dvije moguće IP adrese koje je moguće dodijeliti interfejsima. 172.16.1.2 dodijelit ćemo ovome ovdje interfejs. Pa da počnemo i sa tim. Znači radimo mrežu po mrežu pa ćemo polako dokle stignemo. Ovako izađemo ovdje, kažemo sada configure terminal ili conft i kažemo interface. Pošto radimo na routeru 1, vidimo imamo ovdje serial 010, pa ćemo reći da se radi o serijskom 0/1/0 IP adresa 172.16.1.1. Već smo se dogovorili ovdje za .1. I subnet maska za /30 je ili point to point 255.255.252. No shut. Ovaj interfejs neće prići u up stanje sve dok ne priđe ovaj gore, dok ne bude iskonfigurisan kako treba, no shut. On je znači još uvijek u down stanju, ovo nam ovdje potvrdi, tako da ćemo mi prići na router 2. Na router 2 command line interface, opet tipkamo no i kažemo enable, pa onda configure terminal i globalno konfiguracijskom modu reći ćemo za interface serial. Koji je to serial? 010, piše gore 0/1/0. Dodjeljujem ti IP adresu slavnu 172.16.1.2. Koja subnet maska? Subnet maska /30 to jeste 255.255.255.252. I no shut. Sada ako je sve ok, oni bi morali da postanu zeleni i da priđu oba u up stanje. I prešli su oba u up stanje, što je sasvim dobro. Sada možda, nažalost, nemam neke interakcije sa vama, ali pošto nemam, ovako moram da improviziram, možda bi nekoga čak pitao koju ovdje da stavimo mrežni ID koji da bude, pa da krenemo od toga, ali eto, bože moj, ovdje ćemo recimo staviti da bude .2. Pa ćemo to i da uradimo. Ovako kliknemo na Automatic Connections i ovdje, tako da ćemo dobiti ove dvije. Pogledajte kako sada lijepo to sve izgleda, dok nema još nekih drugih interfejsa, sve to lijepo i lako konfigurisati. Tako ćemo ovako raditi, opet kažemo place note, 172, naravno ID, te mreže 172.16.2.0/30. First host će nam da bude 172.16.2.1. Dodali smo jedinicu na ID. Samo da ovo malo se pomaknemo. Ovako ćemo raditi. Znao sam da ću imati problema sa prostorom. Dobro. I recimo sada radimo next ID bi bio 172.16.2.4. Zašto 4? Pa vrijednost 30. bita je 4. Rekli smo 2 na drugu, 32 minus 30 je 2, 2 na drugu je 4. 0 kada dodamo četvorku, to je 4, sljedeća mreža. Tako da odmah ovdje imamo sada broadcast 172.16.2.3 i imamo last host i posljednju iskoristivu IP adresu 172.16.2.2. Što znači da ćemo kao i ovamo odrediti. Sada da li će ovdje biti .1, .2, nebitno je. Stavljamo opet place note i reći ćemo ovako ovdje neka bude .1, a dole neka bude .2.
Ovaj tačka 1 ćemo malo samo ako da pomjerimo, da bi bilo malo bolje se pogledati i za vidjeti i snaći se. Idemo na router R2, ovako da pomaknemo da vidimo što radimo. Izaći ćemo iz ovoga moda i ovdje ćemo sada njemu da kažemo configure terminal. Kažemo za interface serial 011, to je ovaj ovdje, za njega radimo. Dodijelit ću ti IP adresu 172.16.2. Rekli smo ovdje jedinicu 1. I pošto je slash 30 255.255.255.252. No shut. Naravno neću prići u stanje, moramo prvo ovaj dole da riješimo. Radimo znači ovaj ovdje interface. Exit. Za interface serial. Opet imamo ovdje sada 010. Dodijelim ti IP adresu 172.16.2.2. Evo ga ovaj ovdje. I imamo subnet masku 255.255.255.252. No shut. Sada bi trebalo da priđu oba u up stanje. Da su zeleni i jesu. To je ok. Sada možemo da uradimo od R1 do R4 recimo. Tako ćemo to i uraditi. R1. Imamo sada novi serial interface, to je 011, a sa ove druge strane imamo, čini mi se da ovaj novi, pogledajte kako to sve loše izgleda. Možemo ovako recimo da pomaknemo kada nismo sigurni, onda vidimo da je to stvarno to. Znači 011. Pa možemo i odavde da krenemo, zašto ne? Već smo u konfiguracijskom modu, pa ćemo reći za interface serial 011. Dodijeljem ti IP adresu 172.16. Tačka je recimo da smo dole krenuli sa trojkom, tako da ćemo staviti trojka IP adresa 3. Tačka, neka ovaj bude ovdje 3.2. Nažalost nisam prije ovoga uradio, ali naknadno ću. Ali evo, ne moram to još ni raditi. Jednostavno ću ovako ovo sve izbrisati. Ok. I reći ćemo ovdje mreža. Opet taj problem sa prostorom. Ovako ovdje ćemo staviti ID mreži. Znači tu će biti mreža između R1 i R4. ID te mreže će da bude 172.16. Dokle smo stigli. Nek bude 3.0/30. First host, prva iskoristiva IP adresa 172.16.3.1. Sljedeća mreža bi bila 172.16.3.4. Rekli smo u četvrtom oktetu subnet, odnosno /30, vrijednost je 4, 0 + 4, 4. Znam da se stalno ponavljam, ali pokušavam da što više vas zapamti ovo što kaže. Last host, ovdje je broadcast, kada od sljedeće mreže oduzmemo jedinicu, znači bit će 172.16.3.3. Posljednji host bit će 172.16.3.2. To su te dvije slavne IP adrese koje ćemo dodijeliti ovim interfejsima. I recimo da će ovdje biti ovako, stavit ćemo .1, ovaj ovdje .2. Dobro. To će biti sasvim ok, nadam se. Ovdje smo rekli da radimo sa serial gdje smo upisali 010. Evo vidite kako odmah čovjek ne zna dokle je tačno stigao, da imamo samo kome nije dodijeljena IP adresa i pogledamo ovdje dodijeljena je 010. Znači ovaj će biti 011 koji vodi prema ovamo. Zbog toga sam htio da umanjim ova slova. Ali dobro, još uvijek se znalazi. 010. Znači stavit ćemo ovako exit. Samo da još jednom provjerimo. Ovo je bio 010.1.1 što je ok. Ok. I imamo sada ovdje znači interface. Serial. Samo malo pomaknem da i vi vidite.
0/1/1. Znači ovdje imamo mrežu 172.16.3.0. Tako da ćemo reći IP adresa 172.16.3.1. Zato što radimo sa ove strane. I rekli smo ovo će biti .1. Subnet maska 255.255.255.2. No shut. Da se sada ne ponavljam, znate da neće prijeći ovaj UAP stanje dok ovdje ne riješimo. Ovaj je bio 0.1.1, tako je. 0.1.1. Uvijek me ovoga strah da ne pogriješim. Znači imamo interfejs serial 0.1.1. IP adresa 172.16.3.2 po dogovoru 255.255.255.252. No shut, da li će to preći u UAP stanje? Preći će, odlično, super. Sada ćemo znači završili 1, 2 i 3 mreže. Imamo sada još ove dvije dole i konačno dolazimo do RIP-a. Međutim, još nas posla čeka oko ovoga. Radimo znači sa R1 na R3. Kliknemo na Connections, uzmemo taj kabel serijski i vidimo da je to serijski 000. Odmah da kliknem dok nisam zaboravio. Vrlo često zaboravim. Kažemo Configure Terminal, Interface, Serial 0/0/0, IP adresa. Ovdje smo imali tačka 1, ovdje je tačka 2. Ovdje je tačka 3, ovdje ćemo recimo imati tačka 4. I opet nisam stavio place note prije ovoga. Stavit ćemo ovako 172.16.4.0. To je ID ove mreže. Onda imamo prvi host. First host bit će 172.16.4.1. Dodali smo jedinicu na ID. Koja je bila sljedeća mreža? Bila bi 172.16.4.4. Broadcast. Kada od sljedeće oduzmemo 1, imamo 172.16.4.3. I imamo posljednju iskoristivu IP adresu koju ćemo dodijeliti su tako interfejsu 172. To je last host 172.16.4.2. Tako da sada možemo da se vratimo na router. Tu smo počeli i rekli smo za IP adresu serial 000. IP adresa će da bude, ako ćemo prebaciti da vidimo gdje radimo, što radimo, 172.16.4.1. Neka ova isto gore bude jedinica, ova dole dvojka. Da odmah ubacimo to i kažemo tačka 1, tačka 2, to je to. Dali smo ovo, znači 4, tačka 1. 255.255.255.2. No shut. No shutdown. Dobro. S tim smo interfejsom ovdje završili. Znači to je bio serial 000. Sada idemo na router 3. Command line interface. Ovdje nismo radili. No. Kažemo idi u enable. Pa onda configure terminal. I sada imamo interfejs. Što je ovo lijepo ovdje pogledajte kada dole samo ima jedan. Pa sada vrlo brzo se možete orijentisati. Interfejs. Serial 0/1/0. Ima IP adresu, odnosno mi mu dajemo IP adresu 172.16.4.2. Rekli smo tačka 2. Pogledajte kako ovo dobro dođe. 255.255.255.2. No shut. I prešli su oba u UAP stanje. Što je više nego odlično. Šta nam još ostalo? Ostala nam je ovdje ova veza. Sada ćemo imati sigurno malih problema, ali šta je tu je, jel? Kliknemo na Connections, imamo tu Automatic, da vidimo samo sa ove strane koji će se pojaviti, serial 000. Ako pređemo ovdje, vidimo da imamo samo za serial 000, imamo 001, ali taj ne postoji, znači 000, to je taj.
Odmah ćemo na njega da prijeđemo dok nismo zaboravili, odnosno dok ja nisam zaboravio. I reći ću ovako interface serial 000 IP adresa. Naravno ono što ja volim da zaboravim, to jeste da postavimo neke stvari za to. Ćemo neka bude .2, a ovdje gore neka bude .1. ID ove mreže 172.16. neka bude 5.0/30. Prvi host, first host će biti 172.16.5.1. Zatim da odredimo sljedeću mrežu 172.16.5.4, jeli 0 plus 4 je 4. I ovdje imamo, možemo da kažemo za broadcast 172.16.5.3. I šta još imamo last host 172.16.5.2. Imamo sve te parametre, evo sada zaboravio sam, vratio sam, uradio sam kako treba. I sada možemo da priđemo, jesmo li bili na routeru 3, jesmo, čini mi se, router 3, ne, nego na routeru 4, pošto smo ovdje serial 000 radili. Tako je, IP adresa i sada imamo 172.16.5. Rekli smo ovdje gore za ovaj će biti .1, a ovaj dole .2. 255, 255, 255.252, no shot. Ok, sada pređemo na router 3. Router 3 ovdje se malo lakše snaći, ovdje je 011, vratit ćemo, 011, pogledajte kako dole sada pređe na lijevu stranu. To je kada imate malo prostora, ali htio sam da bude i na mobitelu, ne znam koji gledaju, da može to da bude pregledno kako treba. Znači imamo interfejs 011, ovdje vidimo iz ovoga da je 010, da je on konfigurisan. Znači imamo 011. Ok, configure terminal, interface 0/1/1. Pardon, ovdje imamo serial. Ovo jako dugo traje, tako da mi pažnja polako opada, već snimam nekih pola sata. Interface serial 0/1/1. IP adresa koju ću da ti dodijelim jeste 172.16.5.2. Jel tako smo se dogovorili, ovdje .2. I imamo 255, 255, 255.252. No shot. I sada nadam se da će oba biti zelena, da će prijeći u up stanje. I prešli su. To je odlično. Sada kažemo da li može PC1 da pinga PC2. Ne može. Ne može ga pingati. Zato što ovi routeri, njihove routing tabele su prazne. Evo recimo na R1 da odmah pogledamo tu, da ovo ćemo send 2 podnivoa da prijeđemo i kažemo show IP route. Samo zna za svoje direktno konektovane. Znači on nema pojma tamo, to ćemo raditi preko RIP-a, nema pojma da se nalazi tamo neka mreža 192.168.2.0. Probamo sa PC1. Ne košta nas, 192.168.2.20. To je bio PC2. I to naravno ne bi smjelo da prođe. Ok, mi sada počinjemo sa RIP-om. Idemo sa routerom 1. Šta router 1 zna? Conft ili configure terminal, globalni konfiguracijski mod. Ovdje imamo samo malo više mreža i to je to. Šta on zna? On zna za ovu ovdje, pa zna za ovu i zna za ovu. Znači to sve njemu direktno povezano. Mi ćemo reći router, rekli smo kada utipkamo upitnik, imamo dole da vidimo koji protokol da izaberemo, pa će to biti RIP. Sada kada stisnemo enter, mi smo prešli u novi pod mod, konfiguracijski router mod. I sada pišemo verzija, rekli smo radimo sa verzijom 2 i reći ćemo no auto summary, da nam on ne radi sumarizaciju ili autosumarizaciju i sada možemo da kažemo network, počet ćemo sa 192.168.1.0, to je ova ovdje mreža. Zatim šta još zna za ovu gore mrežu, od nje ćemo isto tako krenuti što se tiče 172.
172.16.1.0, pa onda zna ovdje za 3.0, 3.0 i zna još za, pa je ovo dole, ovo je 4.0. 4.0. Znači on zna za 4 mreže. R1. Završili smo protokol što se tiče R1. Da vidimo sada R2. R2 poznaje dvije mreže. Ajde da se samo uvjerimo. Enable. I rećemo show IP route. Poznaje dvije mreže, znači direktno konektovane i mi ćemo sada ući configure terminal, konfiguracijski mod, globalni i reći ćemo sada router, RIP protokol, želimo, verzija 2, ne želim auto sumarizaciju, no auto summary i sada polako počnemo sa mrežama, network, on zna za ovu ovdje mrežu i za ovu lijevu. Znači ovdje imamo sada mreža 172.16.1.0, znači upisujemo ID te mreže i imamo 172.16.2.0. Upisali smo tako da smo sada završili i sa RIP-om što se tiče routera 2. Možemo sada router 4 da uradimo, on je još malo komplikovaniji, odnosno malo više mreža zna. Preći ćemo u globalni konfiguracijski mod i reći ćemo sada router RIP verzija 2. Nemoj da mi autosumarizaciju radiš i evo ti mreže network. Radimo prvo skroz ovu desnu 192.168. Sada da li ima neki raspored kad se mora raditi 192 ili 168 ili 172.16, to ne morate uopšte na to da obraćate pažnju. Znači, važno je da upišete stvarno one mreže koje su konektovane na njega direktno. 192.168. Ovo je bilo 2.0. Zatim imamo mrežu 172.16. Pa je ovo gore bilo 2.0. 2.0. Pa zatim imamo ovo ovdje između, do routera 1 je 3.0. 3.0 i imamo ovdje 5.0. Tako da ćemo ovdje upisati 5.0. Opet da ponovim, kako ovo dobijam gore, dole, znači pritiskam ove strelice. Strelicu prema gore, strelicu prema dole, 5.0. Dobro, i izaću odatle. Završili smo i sa routerom 4. Router 4, evo ovdje potvrde. Radimo router 3. Možeš ostati na lijevoj strani. Ok. Izaćemo jedan pod nivo da bi samo došli do konfiguracijskog moda. I reći ćemo sada router RIP verzija 2. No auto summary. I koje mreže poznajem, odnosno koje mreže router 3 poznaje, to su 172.16.5.0, to je znači sa ove strane prema routeru R4 i poznaje još 4.0, a to je prema routeru R1. Dobro. A to je 4.0. I tako da smo završili sa RIP protokolom. Sada, ako želimo recimo R4, ako možemo uraditi bilo kojem router, samo da vidimo da li to sada radi. Show IP protocols, rekli smo nova komanda, da vidimo koji je pokrenut dinamički protokol, da li je uopšte pokrenut, enter i šta piše gore. Routing protokol je RIP. Dobro, to je odlično. Sada možemo reći show IP route, da vidimo što je on tu naučio preko RIP-a. To je bio router 4, tako da ćemo ga ovdje uraditi i preko RIP-a je naučeno 172.16.1.0, znači za ovu mrežu on je naučio preko 172.16.2.1. Rekli smo ovdje da je mreža, ovako ćemo raditi, mreža 2.0, znači 2.1 preko ovoga ovdje interfejsa. Pogledajte kako to dobro dođe. Ja. Dobro. 2. Mi smo na routeru 4.
Zatim je naučio još koju mrežu, 4.0, a ona se nalazi, samo da pogledam, ovdje se nalazi ta mreža. On je naravno upoznao, pošto odavde ide, upoznat će preko ovoga ovdje interfejsa, a to je 172.16.3.1. Samo da vidim 4.0, to jeste ta mreža i upoznao je preko 3.1. On u stvari ide preko ovoga ovdje. Dobro. I imamo ovdje dole router 1.0 gdje se nalazi ta mreža. Ta mreža je skroz ovamo lijevo. Nju je naučio preko 172.16.3.1. Znači, zašto ide preko ovoga ovdje? Sjetimo se da je RIP protokol, da je on distance vektor, da se on oslanja na distancu i da je važno koliko ima skokova. Zašto R4, zašto je upoznao ovu mrežu ovdje, ovu mrežu preko ovoga? Pa zato što ako bi išao ovim putem gore, znači prošao, imao bi 1 i 2 skoka. Međutim, on je ovu mrežu upoznao, samo da vam ovo pokažem, upoznao je, znači tamo ide sa jednim skokom. Što ne znači da su ove druge rute izbrisane, one stoji tamo negdje u privremenoj memoriji, ali ona koja je najbolja, on je trenutno koristi. Sada, to smo radili za R4, pa recimo da uradimo još za R2, da vidimo samo čisto onako iz radoznalosti, show IP route, da vidimo što je on naučio CC i ima 1, 2, 3, 4, 5 mreža je naučio pomoću RIP protokola. Odlično. Da još pogledamo ovdje na R3. Show IP route. 1, 2, 3, 4, 5 mreža je naučio. Jer je samo poznavao 2, a ima ih uporno 7, ali tako imamo ovdje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tako da svi znaju sada za svakoga. Samo da ovo malo pomaknem. To je to. Ućemo ovako ovdje pomaći, premda ona pripada. Dobro. To otprilike dobro izgleda. Sada, pogledajte. Ako uradimo trace route, recimo, ne moramo s ove strane, uradit ćemo sa PC2. Command prompt. Da ponovo samo uradim PC2, znači click tu na command prompt. Imamo ovu našu komandu, trace route, trace RT je u Windowsu. I hoćemo da ispratimo tu rutu sve do ovamo PC1. Prije svega da vidimo da li može da pinga. Ping 192.168.1.10, čini se to bio. I imamo odziv, što je odlično. Znači preko RIP-a je sve upoznato, sve radi. Sada, ako RT trace route uradimo upravo za ovaj host ili za tu mrežu, tamo svejedno je 192.168.1.10, da pogledamo kuda je to on išao. Pošto radimo sa PC2, pomognemo na lijevu stranu. PC2, ono do čega prvo dolazi je njegov ovdje default gateway, a to je 192.168.2.1. Ako ovdje pogledamo kod njega na desktop, nam se neću iskupiti, IP konfiguracija, znači 2.1 na njegov default gateway. Ja znam da sam već objašnjavao, ali bilo mi je malo žao kad sam pročitao ovaj komentar da se ponovi još neke stvari, tako da sam sada odlučio dosta toga da uradim i da odvojim sat vremena za sve ovo. Znači, izašao je na 2.1 na njegov default gateway i pogledajte gdje on sada ide. On ide na 3.1. Ajde, imamo, ovo nam je ovdje mreža, ova ovdje, to je 3.0 i on ide na ovaj ovdje interfejs. Zašto ide na taj interfejs? Pa zato što ako bi išao gore na ovaj, ili na router R2 ili na router R3, tu bi imao 2 skoka. Međutim, ovdje samo ima jedan skok i zato ide preko njega. Samo da vratimo, ide na 3.1 i znači dolazi ovamo do mreže 192.168.1.10. To bi bilo to. Sada, još jedna stvar, ono zbog čega sam napravio lab, znači do sada smo potrošili neki 45 minuta, zašto sam ga uopšte napravio? Recimo,
vidimo sada, znači koristi te rute, odnosno koristi tu rutu, to je sve ok, to je sve bajno i krasno, ali šta u slučaju da padne od neka od tih ruta? Ali prije nego što dođemo do toga, samo da kažem nešto ovako. Recimo PC2 hoće da uspostavi konekciju ovamo sa PC1. Rekli smo oslanja se na metriku. Prvo na što se oslanja to je administrativna distanca. Ovdje, pošto je pokrenut RIP protokol, tu je administrativna distanca 120. Ako se sjetite one tabeli, naravno to napamet naučite. Napamet naučite jer najvjerovatnije na ispitu isto tako će vas i pitati. Ovdje imamo isto administrativnu distancu 120. I ovdje isto tako. Znači na svim ovim je pokrenut RIP i zbog toga je administrativna distanca 120. Tako da RIP, odnosno da se koju će rutu izabrati, neće se birati preko administrativne distanci jer su svaka ova ruta ima istu vrijednost. Tako da bi mora biti još nešto. Sljedeće do čega dolazi odlučivanje kojom rutom će da ide jeste metrika. Rekli smo, ukoliko želimo uspostaviti kontakt sa PC1 ovdje, da će on može ići i ovom rutom, može ovom rutom i može ovom dole. Znači metrika je jako važna. Mi imamo ovdje metriku 2, zato što ovaj paket bi trebao da prođe kroz R2, kroz R1 i da dođe do svoje odredišne mreže, svoje odredišne destinacije. Ali pošto ovdje ima samo jedno, zbog toga sam ovakav lab i napravio. Htio sam samo da vam pokažem što je, u čemu je razlika. Pošto je ovdje metrika 1, ovdje ću možda samo još da pokažemo da li imamo tu mrežu. Naravno da imamo, samo treba naći 192, 168. Evo je. On je to znači upoznao sa metrikom 1. I sada se vi pitate, dobro, ajde šta sada, recimo da padne ovaj ovdje interfejs. Kada bi ovdje pao sada interfejs, naravno morao bi da nađe neku drugu rutu, samo kada bi ja sada znao koji je to interfejs. Vidimo ovdje imamo mrežu 3.0. Ovako ako prijeđemo 3.1 je serial 011, tako da ćemo njega isključiti. Serial 011. Idemo enable mode, pa idemo configure terminal i reći ćemo interface serial, da se još jednom uvjerimo ovdje. Prijeđemo preko routera i vidimo da je 3.1, znači ovo je ta mreža 3.0, ovdje je 3.1, ovo je isto neki kao mali trik što mi je naupao, 3.1, vidimo da je on 011. Tako ćemo to i uraditi 0/1/1 i reći ćemo jednostavno shut down i promijenio je stanje u down. Sada, da li mi možemo sada da pingamo sa PC2 na PC1? Da probamo, jel? Dobro. Sada imamo gore ovaj već ping, pomoću strelice idemo 1.10 i vidimo da imamo odsjev. Sa PC1 na PC2, da vidimo da li radi. Ping 192, 168, 2.20 i vidimo da radi. Međutim, neke su se stvari promijenile. Koje su se stvari promijenile? Pogledajte ovo show IP route. Da bi došao na 192, 168, 1.0, znači do ove mreže ili konkretno do ovoga ovdje hosta, on sada ima administrativna distanca, ona se nije promijenila, znači još uvijek koristi RIP, ali se je metrika promijenila 2 i on je tu upoznao preko 5.2. Da vidimo gdje nam se nalazi taj 5.2. 5.2 se nalazi ovdje, znači imamo ovdje mrežu 172.16.5.0, a ovaj dole interfejs je 5.2. Preko ovoga ovdje interfejsa on random bira, znači ukoliko ima administrativnu distancu istu, ko što je u ovom slučaju imamo administrativnu distancu na ovoj ruti 120, RIP, jel? I imamo ovdje isto tako 120, hajde taj uslov je prošao i kaže sada što mi je sljedeće, na osnovu čega da odredim bolju rutu, sljedeća mi je metrika, međutim i metrika je 1, odnosno 2, pardon, jer ide ovdje preko 2 rutera, ali ide ovom gorem rutom, ide i preko nje, preko 2 rutera, tako da ima znači i administrativna distanca i metrike se poklapaju, tako da on random uradi. Sada, ono što je
RIP radi? On radi takozvani load balancing. Tako da će neke podatke slaće, ukoliko ima ovakav slučaj, neke podatke će slati gornjom rutom, a neke donjom rutom. Upravo zbog tog load balancinga. Sada možda postavljate pitanje i kažete do koliko rutera može to da se uradi. To jeste koliko rutera može da učestvuje u tom load balancingu. Što se tiče samog RIP protokola, 4 rutera, odnosno 4 rute mogu da učestvuju u load balancingu. Već 5 ne bi mogla. I sada možda ono što ne bi bilo loše uraditi, mi smo ovdje rekli na ovome interfejsu 3.1, on je bio serial 011, da vidimo sada šta se to ovdje dešava, exit, pa imamo interfejs, serial 011, ovdje smo ga gore ugasili, vidite ušli smo u interfejs serial 011 i rekli smo shutdown, ugasili smo ga, međutim sada želimo da ga upalimo i to je ova naša komanda no shut ili no shut down. Promijenio stanje u up. Kada je promijenio stanje u up, PC2, da vidimo da li može pingati 1.10, može ga pingati i sada ako odijemo recimo na router R4, pa kažemo show IP route, da vidimo kako je sada stigao do 192.168.1.0 jer nam se ta mreža nalazi ovdje. Ovdje se nalazi ta mreža, znači naučena je preko RIP-a, da bi došao do 192.168.1.0 sa /24, znamo to je naša bila subnet maska 2pp.2pp.2pp.0, administrativna distanca je 120, znači radi se o RIP-u, odmah to kada vidite administrativnu distancu 120, znači to je RIP. I pogledajte, vratila se ona ruta i sada je on pohranio u svoju memoriju, on je pohranio znači bolju rutu. Zašto je bolju rutu? Pa oslanja se na metriku. Rekli smo da je to distance vector protokol. I ono što je jako interesantno, bar što se tiče mene, je interesantno da ovi routeri na svako 5 sekundi šalju recimo ove hello pakete. Samo da nađemo ovu olovku pa da malo crtam po ovome. Evo ga, sada mogu malo i crtati. Ono što je znači jako interesantno. Da uzmemo neku boju. Znači na svako 5 sekundi šalju se takozvani hello paketi. Tako da router R1 recimo šalje R2, ali isto tako šalje i R3 i R4 i pita ga jesi li tu. Znači stalno ispitaju svako 5 sekundi, što bi za nas ljude bilo totalno suludo, jer zamislite da vas svako 5 sekundi neko pita jesi li tu. Ali dobro, tako radi RIP protokol. I ono što je znači jako važno, ja sam u prošlom video materijalu rekao sam da ukoliko imate 16 routera, zamislimo da se mi nalazimo u ovoj ovdje mreži, pa recimo da nam je ovo PC1, pa sad imamo drugi, treći, četvrti, peti i idemo tako do 15 routera, recimo da je ovo 15. router, na svima je naravno konfigurisan ovaj RIP protokol. Preko ovih 15 routera, znači može se ova 15. mreža, odnosno 15. router, mogli bi da ovaj PC1, da recimo kontaktiramo ovdje, zamislimo da se nalazi neki PC2, znači može, ali koliko imamo još jedan router, znači to koji bi bio već 16. i tu se nalazi neki PC recimo 3, ovaj PC1, znači što se nas tiče, on bi bio nedostižan. Zato je jako važno zapamtiti da jeste, RIP se ne koristi više jako mnogo, ova verzija 1 se ne koristi nikako, ona je skroz izbačena, koristi se verzija 2 što se tiče znači ovoga IP verzije 4. Znači jako je važno zapamtiti da RIP ima ograničenje od 15 skokova. 15 skokova, ovo mi je nešto previše, 15 skokova. Tako smo mi malo prije rekli, tu je u stvari ona metrika skokova ili možete da kažete hopova ili kroz koliko routera će proći. Rekli smo ovdje da ovaj router R4 da ne bi išao gore, on neće ići ovdje gore i neće ići od dole zato što bi bila tu metrika 2. Da ovdje ovako napišemo metrika 2.
i ovdje bi isto tako bila metrika 2. Ali ovdje ide ovim putem zato što je tu metrika 1. To sam vam pokazao već o čemu se radi. I on uzima bolju rutu. On želi da boljom rutom putuje tamo na odredište. Jer je iz raznih razloga, što se tiče njega kao distance vektor protokola, njemu je jako važna metrika. Razmišljam da li uopšte da radim još ovih labova. Ovo je jednostavno nešto što mi je naumpalo danas, što bi mogao da uradim, pa sam ga odužio, skoro neki sat vremena. Rekao sam da će potrebati jako dugo, ali onaj ko ima živaca ili za one nove koji su propustili IP verzije 4 adresiranje, možda im ovo i pomogne kroz što smo prošli. Znači uvijek i ono što sam htio da uradim, a čini mi se da sam na početku napomenuo, /24, recimo za nove, oni koji gledaju ovaj video tek, a propustili su IP verzija 4. Imamo ukupno, znači imamo ovako 1, 2, 3, 4, imamo oktete 1, 2, 3 i četvrti oktet. I svaki oktet ima po 8 bita. Sada, /24 bilo bi 8 plus 8, 16 plus 8, 24, znači sa /24 nalazimo se tu, što znači da će prvih 24 ova bita da će imati vrijednost 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tačka imamo sada u četvrtom oktetu, recimo zamislite da to ide ovdje, ali ja ću ovako napisati 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa lijeve strane, zapamtite tamo gdje se završavaju jedinice, tamo vam je network dio ili mrežni dio, a tamo gdje su nule, to vam je host dio. I sada, ako vas neko pita i kaže, dobro, u /24 koliko ti možeš da imaš hostova, kako mi to možemo uraditi? Možemo vratiti tako što kažemo 32 je ukupno, jer imamo 8 puta 4, 32. Ali ako smo 32 minus 24, jer smo tu subnet masku, recimo ovdje smo iskoristili /24, znači imamo tih 8 bita koji su rezervisani za host dio. Tako da mi kada kažemo 2 na 8 jeste 256. I kada kažete 256, to znači ukupan broj, gdje da to napišem sada, recimo ovdje, ukupan broj IP adresa, ali validnih minus 2. Vratite se slobodno na IP verzija 4, ovu listu i pogledajte tamo o čemu se tačno radi. Znači minus 2, to je 254. 254 IP adrese koje možete dodijeliti za hostove ili recimo ukoliko radite ovdje ostavite za rutere. Sada ćemo do toga ponovo doći. Point to point takozvana, gdje imamo /30. Koliko imamo? 32. Koji si slash iskoristio? Iskoristio sam 30. Zašto ga koristiš ovdje između dva rutera za taj point to point? Zašto nisi iskoristio /8? /30 iskoristio sam zato što kad imamo 32 ukupna bita, iskoristili smo za mrežni dio 30, što znači imamo 2 bita za host dio. 2 na drugu je 4. To je ukupan broj. Izvinjavam se što ovako piše, ali jednostavno, pošto sam sve ovo do sada uradio, mislio sam zašto ne, zašto sve da ne uradim. Znači, ukupan broj IP adresa, ali taj ukupan broj IP adresa moramo uvijek da oduzmemo 2 od ukupnog broja, to jeste imamo 2 validne IP adrese. Zašto kažemo minus 2? Pa zato što imamo ovdje ID, evo recimo na ovome ovdje nisam šarao, ovdje nije toliki nered. Imamo za ID i ovu dole, ovo je znači sljedeća mreža, nju možete i da zaboravite. Imamo ID i imamo broadcast. Te dvije su minus 2, zapamtite. Tako da ako smo imali recimo ovdje, ponovo ću da napišem 172.16, recimo neka bude 8.0 sa /30, vrijednost 30. bita je 4.
kako i to izračunate. 32 minus 30 je 2. 2 na drugu je 4. To je znači onaj inkrement, a ujedno je znači to njegova vrijednost. Znači sljedeća bila tamo negdje tačka 4. Tako da ćemo ovdje imati 172.16.8.1, to je za prvi host. Za broadcast, kada oduzmemo, znači ovo bila 8.4, da sada sve ne pišem, kada oduzmemo od next ID, sljedeća mreža minus 1, dobijemo broadcast, tako da ćemo imati 172.16.7, odnosno 8.3. Sada sam ovdje malo stao, predugo pričam. I za last host imat ćemo 172.16.8.2. I vidite 8.1 i 8.2. Zato koristimo ovdje za između dva routera, znači da ne bi imali gubitak tih IP adresa. U ovome okruženju, znači privatnom, to nije nikakav problem, ali tamo gdje smo znači kupili od nekog provajdera, radimo za neku firmu koja je, ne znam, kupila određeni broj IP adresa, moramo paziti na svaku IP adresu, zato što je posebno IP verzija 4, jel? Ove adrese koje mi poznajemo na ne IP verzije 6, one su jako skupe. Tako da moramo da pazimo na to. Drago mi je, a i žao mi je ujedno što sam ovako odužio video. Naravno, na početku sam rekao, ko ne bude htio da gleda kompletan ovaj video, ko se razumije u IP verzije 4, slobodno neka prebaci, premda to šteti statistici. Nadam se da vam se video svidio. Ukoliko jeste, lajkujte ga. Ovo je jedan od najdužih videa, ne znam da li će ikad ovako dug biti, osim ako ne napravim neki live pa na neku određenu temu, tamo gdje najviše budu ljudi škripali. Vidimo se u sljedećem videu. Svako dobro!